আমি বুজি পোৱা নাই, তুমিহে বুজি পাবা দেই। Kumríksudung, ngom migom ladenpé takam ragam lopé, lodí Pasin sé ayangém bitíl dulang mo, kappéngé kabilang. Finally ngo video shoot tobo, silokké video sém odokké supak ngo sé ané rusu so gílenla dung, ané rusu so gílen gekula sé ané rusu sém, nolu koropé sin tongkan líkbidung, yimdé aidok Donyi wa namko, bí kato kangkanopé Donyi wa dubo. Kapé dusung kapé masuk kinma bí Donyi wa dubo. Émdaggom sin, sémpé léngkan dubo nana, achu ko gola, kam dulu. Pasudungku. Silokké sé video solo séksa kamai ngo mipakpé sin lupa sampénam pida. Kapé mimílo ngo mipak do irangkolo silo gídung, oda obo apin dogoddém léngkan kolo. Mising ajoném bulum ríksumala, odokké bulu tatkin kuma ngok agom kírídém. Émpila ainé riyak pa tosong pamaso kinmabo. Émdaggom sin odub léngkan tiye bangké bangké lokké dírbém nolum sa. Silo léngkanye ragam nolum, kobo apin dogodém, silo polo kengko lédudo ngolu ko apin dogodém idak odokké sé la letung sé pandal kangkito odokké. Silokké ilot gílo sé aipé kapo aipé odokké ngo arapé gíla leng pé ngo silo léngkanye, obo apin dogodém kapé idang odokké sékosin lobak lo simapé katé líklang ngo arapé gaya ne odokké léngkanye. Oke sé Bikash, Bikash ni YouTube channel dung, কি আছিলে YouTube চেনেলটোৰ নাম? Nokouhipat Bihu Huchori Dol émnam YouTube channel dung, anupé lalenam. Odém, description bo kala. Odokké arapé gíla léngkanye. Sékosin lobak lo sio katíl duto, ngokké sé, silokké sé video sém. Sé Ingraji pé bík tané abíkki, ala letung Happy Annaprasanna émna sé kangkito. Kangkan kangkanopé sé ala dung. Sé kato. Happy Annaprasanna émna ala letung sé abíkké. Tani sin gípumam sudubo kangkito. Apanania lendubo gípum sudung. A few moments later. Sé ajongon kosokké silo apin dogodé. আমি বুজি পোৱা নাই, তুমিহে বুজি পাবা দেই। Ragam nolum ngo léngkan tiye sémpé anu anu dírbíyam odokké sékosin lobak lo simapé katíl dulang lodípé ayangém bitíl dulang oke sék sék kai anupé gadumílo ngokké channel ém subscribe líklang oke aidumílo like, comment, share mitpan suyoka. Oke sé. ধন মইনা খাব লাগিব। প্ৰথমতে অন্নহে হেৰি কৰি লওঁ। প্ৰথমতে ভাত দিয়ক, অকণ চবে চাহ খাবলৈ। ধন মইনা খাব Silo bí kapgédung mane tani séddíko gíkumsula kapila idung émna émpé méla kapdung mane. Kintu matung pase. Sé cake sé lekin letu hubo Annaprashan émna. Cake ngosin dokokké. Ara sésin reception ila dubo. Tanié dola tíla dubo sé reception. Iko dokokké amodé odokké. Sémpé appíngém dola tídopé video banana. Sé. Iro bulu gínadung sopé. Dondu bonéna, oke, luposuguma. Édakkom si luposudu bonéna. অসমীয়া কোৱা? বুজিয়ে পোৱা নাই। কিবা এটা কৈ দিয়ক চেনেলটো। ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব চেনেলটো। অ, লাইক কৰিব, ছাবস্ক্ৰাইব কৰিব, লাইক কৰিব, লাইক কৰিব, কমেণ্ট কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব। ধন্যবাদ। লাডেন দা দেই। খাই দিয়া, খাই দিয়া, খাই দিয়া। এই জেঠাই জানো, খাই দিয়া। Full family supak ngo. Sokké gíko appíngé méporu. শুভ হওক, সকলোৰে মংগল হওক। Bye bye. Sémpé ako ríksutín duye odokké. Appíngé katíl dulang ayangém bitín dulang sémpé.